Guys, kembali di Heri Mulyawan Channel. Kali ini saya akan mereview kulkas Polytron 21 QV 21 KTR. Nah, ini kita lihat untuk garansinya. Untuk Beleza 1 ini dia garansi kompresor 5 tahun ya guys. Serta untuk kacanya sendiri dia sudah temper glass dengan motif grafiran motif bunga. Kalau ciri khas Beleza 1 ini dia menggunakan bunga mawar, tapi kalau Beleza 2 dia menggunakan bunga tulip. Itu guys. Untuk interior dan eksterior dia sama persis, cuman beda di motifnya aja. Nah, untuk Beleza 1 dia sudah dilengkapi dengan gagang di luar, tapi ini agak kurang bagus guys. Soalnya goyang-goyang begini. Entah pemakaian dalam jangka waktu panjang bisa juga longgar. Untuk freezernya sendiri dia memiliki 2 pocket ya guys, 2 pocket, serta sudah ice twist tapi tanpa separator, beda dengan Beleza 3 yang ada separatornya guys. Untuk pengaturan suhu dia sampai angka 5 guys, paling dingin ya. Ini polos ya guys, ice twist, dan dia belum dilengkapi dengan teknologi nano deodorizer maupun lampu LED. Nah, ini ya guys untuk bagian tempat penyimpanan sayurnya. Di sini ada tempat penyimpanan telur, di sini ada pocket, di sini juga ada pocket juga untuk tempat taruh botol minuman. Ada 2 layer, 2 separator. Ini bahannya temper glass ya guys. Ya, di sini ada chiller, serta ini tempat penyimpanan sayurnya. Iya. Ini tombol on off untuk dia menyalakan dan mematikan lampu bohlamnya. Untuk garansinya dia kompresor 5 tahun, garansi servis 1 tahun ya guys. Nah, ini yang membedakan guys. Kalau untuk Beleza 1 dia sudah dilengkapi dengan kulit, dilapisi kulit di bagian bodi sampingnya. Sedangkan kalau Beleza 3 masih polos. Nah, itu yang aneh. Ada yang disunat gitu teknologinya. Ini sebenarnya bukan teknologi sih, sebenarnya ini bagian pelengkap aja. Cuma kalau ini penting supaya dia tuh nggak baret atau nggak nyetrum ketika kita memegang bodi sampingnya, dan mengurangi karat juga guys, karat pada bodi ya. Ini layout untuk tempat penyimpanan sayurnya. Nah, ini untuk kakinya ya guys, model standar ya. Untuk harganya sendiri dia kisaran di 2.650.000 sampai 2.750.000 OTR Jakarta ya guys. Untuk watt listriknya dia untuk tarikan awal di 135 watt, running dia kisaran di 95 atau 100 watt. Oke, sekian review dari saya mengenai kulkas Polytron Beleza 1 21 KTR. Terima kasih sudah menonton.